Escucha la canción, escucha la canción. ¿A poco sí pica? Esos vatos mugrosos. Vamos a marcar a este pendejo a ver qué onda. ¿Qué onda, carnalito? ¿Cómo andas? No, pues la neta es que ando viendo aquí unos pendejos youtubers que se quieren así como que muy salsas, ¿no? Echándole al ramen picoso. ¿Cómo ves? A ver si sí pica. Ya veremos, hijo del ciego, ¿cómo ves? Pues no mames, mi Kimberly. Sí, pues yo ando del otro lado. ¡Ah, chinteguas! ¿Cómo del otro lado? Así es, mi Kimberly. Aquí del otro lado de la reja te estoy viendo, ¿ves? Ah, no, pues sí es cierto, ya te vi. Hey amigos de Jenner el Monero. Aquí me encuentro con mi morra, la Kimberly. Ah, no, con la... Brita, Con la nada, Brita. estás siendo infiel, puto. No, discúlpame, ¿ves? Es que pues, también tengo a mi amiga, ¿ves? Y pues vamos a imitar el video del gene de ese del que hizo del ramen picoso, ¿ves? Yo no. ¿Cómo? Vamos a ver si sí está picoso, ¿ves? Vamos a comprar las cosas, ¿ves? Órale, va. Ya venimos a comprar, ¿ves? Pues nada más que mi morra se quitó las chichis tantito porque pues... Pesan. Sí, la neta. Pues vamos a comprar el ramen, como saben. Pues aquí no hay ramen de ese del tal picosote, así que nosotros lo vamos a hacer picoso. No manches, me puse a escuchar al Porta y digo, empecé a recordarme de esos bellos momentos que nos agarramos a monas y me cogiste en el baño. No manches, ¿por qué te fuiste? Ah, Jeje, amigos de Genermática Noticias. Ah, no, pendejo. Jeje, amigos de Jenner el Monero. ¿Cómo están, compadres? Aquí me encuentro con mi morra, ¿ves? Si vamos a grabar un video que pues le vamos a copiar aquí en el Vlogs, ¿ves? ¿Sí o no ves? ah, huevo. Dice que según hace, que según el ramen picoso y no sé qué. Aquí ya tenemos nuestro ramen. Ya ahí más o menos se guacha. Es que ya nosotros no tenemos camarógrafo, ¿ves? Entonces... Es que la mano la tenemos el celular que nos robamos antier y pues como que... Bueno, pues vamos a proceder con el habanero primero, ¿ves? Chale, de que no tenemos camarógrafo, ¿ves? Agárrame tú y yo echaros. Ah. No sé cómo se llame, creo que Serrano, parecido al Serrano. ¿Cuál es mañana? ¿Eh? No mames. Vamos a echarle el mío. Ahora terminó más tieso que el papá. Ahora vamos a proceder a cortar unos cuantos limones porque pues está... Sí está duro, ¿ves? Ahora vamos con estos. Bueno, vale, ¿Eh? bueno, vale. 3, 5, 1, 2, 3. Ahora vamos con Valentina negra. Y botanera negra. Échale mi limón, güey. ¿Quién dijo que lo voy a echar? Échala ella, güey. Pues ahora sí así. Así es como se ve al final todo. Ahí se ve la salsita, todo el pedo. Y pues bueno, pues vamos a comenzar. Pues a ver, vamos a ver qué pedo. A ver quién de los dos se la acaba, a ver quién no.
Ya no quiero, güey. Ya, dale. Vamos a darle. Ay, Diosito. No, pues. Al principio van a, pues se siente el putazo del habanero, ¿ves? Ah, no mames, es cierto. Hambre los habaneros. Va para adentro. No se puede. ¡Ah! Hijos puta. Se me hace que el genio no aguantaba esto, ¿ves? ¡Ah! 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 Dame limón, güey. No, güey. Tengo otro puto habanero. Ahí va. ¿Cuál es el tuyo? El mío es el de aquí. ¿El mío? ¿Qué? ¿Qué? ¿El limón? No mames, banda. Esta madre está más picosa que la última vez ya. La neta ya no hay que actuar ya. Tengo otro puto habanero. Ahí va. ¿Cuál es el tuyo? El mío es el de aquí. ¿El mío? ¿Qué? ¿Qué? ¿El limón? No mames, banda. Esta madre está más picosa que la última vez ya. La neta ya no hay que actuar ya. Ah, no mames, no lo vayan a hacer. O si lo hacen, pues tengan precaución. Dale, compadre. Esto va por mi novia.
Banda. Banda. Auxilio, banda. Cosa que la última vez ya, la neta, ya no hay que actuar ya. Ah, no mames, no lo vayan a hacer, o si lo hacen, pues tengan precaución. Dale, compadre. Eso va por mi novia. Banda. Banda. Auxilio, banda. No, no mames, neta, banda. Voy por leche. La leche está ahí. ¡Ah! No mames, estoy temblando mi quejada, güey. Veo mi pie. Agarra. No se puede. ¡Órale, pendejo! No se puede. Salud, salud, salud. Esta era para el polo. Mi rajada, me corté hace un rato. Bueno, amigos de Jenner el Monero, he hecho un desmadre aquí abajo. Bandera. Neta, háganlo. Háganlo, es una buena experiencia. Muy fea, muy fea, pero recomendada al 0. Bueno, amigos, la verdad sí está súper mega picoso. Mi quijada, mi cara, toda mi hormiguera, me imagino que igual. Mi piel se pone chinita, la neta. Y bueno, pues esto ha sido todo, brothers. Háganlo, háganlo. En verdad, recomendado al 0, pero háganlo. ¡Ay, Coco! ¡Ay, su beba! ¡Ay, su beba! Espero volvamos a hacer videos juntos, bro. Hasta luego, Jenner Vlogs.